Hymne du soir dans les temples. À Madame la princesse, Aldo Brandini Borghese. Salut au sacré tabernacle, où tu descends, Seigneur, à la voix d'un mortel. Salut, mystérieux autel, où la foi vient chercher et son pain immortel et tes silencieux oracles. Quand la dernière heure des jours a gémi dans tes vastes tours, quand son dernier rayon fuit et meurt dans le dôme, quand la veuve, tenant son enfant par la main, a pleuré sur la pierre et repris son chemin, comme un silencieux fantôme. Quand de l'orgue lointain l'insensible soupir, avec le jour aussi semble enfin s'assoupir, pour s'éveiller avec l'aurore. Que la nef est déserte et que, d'un pas tardif, aux lampes du saint lieu l'olive est attentif, à peine la traverse encore. Voici l'heure où je viens, à la chute des jours, me glisser sous ta voûte obscure et chercher, au moment où s'endort la nature, celui qui veille toujours. Vous qui voilez les saints asiles, où mes yeux n'osent pénétrer, au pied de vos troncs immobiles, colonnes, je viens soupirer. Versez sur moi, versez vos ombres, rendez les ténèbres plus sombres et le silence plus épais. Forêt de marbre et de porphyre, l'air qu'à vos pieds là me respire est plein de mystère et de paix. Que l'amour et l'inquiétude, égarant leurs ennuis secrets, cherchent l'ombre et la solitude sous les verts abris des forêts. Ô ténèbres du sanctuaire, l'œil religieux vous préfère au bois par la brise agitée. Rien ne change votre feuillage, votre ombre immobile est l'image de l'immobile éternité. Le cœur brisé par la souffrance, las des promesses des mortels, s'obstine et poursuit l'espérance jusqu'au pied des sacrés autels. Le flot du temps mugier passe, l'homme passager vous embrasse, comme un pilote anéanti, battu par la vague écumante, embrasse au sein de la tourmente, le mât du navire englouti. Où sont, colonnes éternelles, les mains qui taillèrent vos flancs? Qu'à vous, répondez. Où sont-elles? Poussière abandonnée au vent. Nos mains qui façonnent la pierre tombent avant elles en poussière, et l'homme n'en est point jaloux. Il meurt, mais sa sainte pensée anime la pierre glacée et s'élève au ciel avec vous. Les forums, les palais s'écroulent, le temps les ronge avec mépris. Le pied des passants qui les foule écarte au hasard leurs débris. Mais sitôt que le bloc de pierre, sorti des flancs de la carrière, Seigneur, pour ton temple est sculpté, il est à toi. Ton ombre imprime nos œuvres le sceau sublime de ta propre immortalité. Le bruit de la foudre qui gronde et s'éloigne en baissant la voix, le sifflement des vents sur l'onde, les sourds gémissements des bois, la bouche qui vomit la bombe, le bruit du fleuve entier qui tombe dans un abîme avec ses eaux, sont moins majestueux encore qu'un peuple qui chante et t'adore sous tes mélodieux arceaux. Quand l'hymne enflammé qui s'élance de mille bouches à la fois, de ton majestueux silence jaillit comme une seule voix. Plus fort que le char des tempêtes, quand le chant divin des prophètes roule avec les flots de l'encens, n'entends-tu pas les vieux portiques, les tombeaux, les siècles antiques, mêler une âme à nos accents? Seigneur, jamais
jadis à répandre mon âme sur les cimes des monts, dans la nuit des déserts, sur l'écueil où mugit la voix des vastes mers, en présence du ciel et des globes de flammes, dont les feux pâlissants semaient les champs déserts. Il me semblait, mon Dieu, que mon âme oppressée, devant l'immensité, s'agrandissait en moi, et sur les vents, les flots où les feux élancés, de pensée en pensée, allaient se perdre en toi. Je cherchais à monter, mais tu daignais descendre. Ton ouvrage a-t-il besoin de se lever si haut, de te chercher si loin? Ou n'es-tu pas pour nous entendre? Ton temple aujourd'hui, j'aime l'obscurité. C'est une île de paix sur l'océan du monde, un phare d'immortalité, par la mort et par toi seulement habité. On entend de plus loin le flot du temps qui gronde sur ce seuil de l'éternité. Il semble que la voix dans les airs égarés, par cet espace étroit dans ces murs concentrés, à notre âme retentit mieux que les sans échos de la voûte sonore te portent pelu brûlant avant qu'il s'évapore, le soupir qui te cherche en montant vers les cieux. Comme la vague orageuse s'apaise en touchant le bord, comme la nef voyageuse s'abrite à l'ombre du port, comme l'errante hirondelle fuit sous l'aile maternelle, l'œil dévorant du vautour. À tes pieds, quand elle arrive, l'âme errante et fugitive se recueille en ton amour. Tu parles, mon cœur écoute, je soupire, tu m'entends. Ton œil compte goutte à goutte les larmes que je répands. Dans un sublime murmure, je suis comme la nature, sans voix sous ta majesté, mais je sens en ta présence l'heure pleine d'espérance tomber dans l'éternité. Qu'importe en quel mot s'exhale l'âme devant son auteur, est-il une langue égale à l'extase de mon cœur? Quoique ma bouche articule ce sang pressé qui circule, ce sein qui respire en toi, ce cœur qui bat et s'élance, ces yeux baignés, ce silence, tout parle, tout prie en moi. Ainsi les vagues palpitent au lever du roi du jour, ainsi les astres gravitent, muets de crainte et d'amour. Ainsi les flammes s'élancent, ainsi les airs se balancent, ainsi se meuvent les cieux, ainsi ton tonnerre vole, tu comprends sans parole leur hymne silencieux. Ah, Seigneur, comprends-moi de même, entends ce que je n'ai pas dit. Le silence est la voix suprême d'un cœur de ta gloire interdit. C'est toi, c'est moi, je suis, j'adore. Le temps, l'espace s'évapore. J'oublie l'univers et moi, mais cette ivresse de l'extase, mais ce feu sacré qui m'embrase, mais ce poids divin qui m'écrase. C'est toi, mon Dieu, c'est encore toi. Pourquoi vous fermez-vous, maison de la prière? Est-il une heure, ô Dieu, dans la nature entière, où le cœur soit las de prier, où l'homme, en ces lieux ta bonté daigne attendre, n'a devant tes autels un parfum à répandre, une larme à te confier? Mais en effet, d'un pas que le respect mesure, je sors du parvis qui murmure. Je sors et ton ombre me suit. Mon pied silencieux se fait entendre à peine. Mon cœur se tait et mon haleine sur mes lèvres passe sans bruit. Jusqu'au retour de l'aurore, sur mon front je garde encore la majesté du Saint-Lieu. Et comme après Sina, de toi l'âme encore pleine, ton prophète n'osait descendre dans la plaine. Je crains de profaner par la parole humaine mes sens encore frappés du souffle de mon Dieu.